Wuh. Itu hujan es krim. Selamat datang di mesin es krim terbesar di dunia. Kenapa dapurku penuh es krim? Teman-teman lihat ini, mesin es krim raksasa buatanku. Keren kan? Kita coba sekarang. Hehe, pasti enak banget. Ini bukan mesin es krim, ini gunung meletus. Wah, mesinnya makin liar. Es krimnya mulai membanjiri desa. Kita harus berhenti sebelum makin parah. Tapi ini seru. Kita harus menghentikan mesin itu. Kalau kita makan saja es krimnya, mungkin habis. Ide bagus. Waktunya es krim bareng. Ayo, tapi jangan serakah. Serahkan itu sangat semangat sedikit lagi. Aku tidak mau lihat es krim lagi selama seminggu.